Saturday? Čelada. Koliko fajna, ne? Ja, ni lepo gledati, kako otroci nabirajo čiste na nova znanja. Aha, pa vidim, da sem še zmeri malo roza, ale malo me je včeraj z make-upom namazala. Kakšen sem bil? Drag queen, te prav. A je tole turbo? Ja, pa mislim, da je. Lega neki lauda. Se vidiš vratca? Zdravo. Lega fičko, tako je dober zrihtan. Pa še ta prav perma gor. Dame imajo prednost. Pa ne preveč na knapa, prav. Ej, v nulo! Prave dolge gate. Štada oziroma snežni kanoni. Francija podprežnika! Pazi, zdaj na skoku, če prideš živ domov, vsaka čast. Samo gas. Zopet en palec. Ej, ne spomnim se, kdaj sem bil nazadnje na dogodku s toliko dobre energije. Are you hungry? Goveja plečka, tam je 20% maščobe. Kugelce. YouTube kanal You Suck at Cooking. Priporočam. Valjda sem se urezal. Fuj, krije na solati. Oster rob. Ej, za takole na hitro kar dobro zgleda, a? Daj, Ciril, daj ugasni telefon. Pridi, greva se igrati. Zdaj pa čez celo dvorano, prav? Bam.